Aitäh, hea eesistuja! Lugupeetud minister! Te ütlesite just natuke aega tagasi, et te ei võtnud sinna diskrimineerimise nimekirja siis sotsiaalset staatust, kuna seda ei saa üheselt sisustada. Aga kuidas te olete siis sisustanud siin nimekirjas oleva seksuaalse orientatsiooni, kui seda ei olegi võimalik ju täpselt määrata? Nad ise ka ei tea, eks ole, mis see olla võiks, et jooksvalt ju muutub kogu aeg. Et me teame, et neid sugusid tuleb kogu aeg neil juurde ja et see seisund on neil nii-öelda vulav ja virdav. Et kuidas siis mingi seadus seda kirjeldab ja üheselt sisustab? Aitäh, et see on saanud siis siia nimekirja sisse. Aitäh. Suur aitäh. Sotsiaalseks sättumuseks või teisisõnu orientatsiooniks peetakse püsivat romantilist või seksuaalset külgetõmmet vastassoost, samassoost, mõlemassoost või enam kui ühes soost inimese vastu. Ja sellest definitsioonist me suuresti ka lähtunud oleme. Aitäh!